Ngobunintsi babo, ndibulise oomama ngobunintsi, abatsha ngobunintsi babo, uSunday school ngegama likaYesu Kristu, abafana ngegama elihle lenkosi yam enguYesu. Ndingumama uklasini wase-Oudtshoorn, ndisindisiwe. Ndiyamthanda ke uThixo ngoba wanditsala, ndalandwa ezintweni, walanda emkhondweni wam. Lithi izwi lenkosi, uma nobaba bandilahla, kodwa yena wandichopha. Ndibonga izwi lenkosi endasindiswa, ndakhutshwa ezintweni. Uyabona ke xa ukhutshwa ezintweni kunzima ukubuyela, ngoba kaloku xa ubuyela kuzo uzawuthi uSathana well done, ngoba kudala ndikulindile. Kodwa uYesu onamandla, uYesu ozizinto zonke, usathi usesindisa impilo yam, usathi usayinceda impilo yam, usandibamba ngesandla somusa. Ulithi izwi lenkosi elisasikhona ku-26 ngena ku-2026 endaweni yaselangweni bangcwele. Awu Nkosi yam, athi abootata funeka sithi awu Nkosi yam Alpha no-Omega. Nakulo nyaka usesisiqalo uJehova, awu Nkosi yam, usisiqalo sezinto zonke. Nomethu uSathana ngenza imikhuba, kodwa yena ungu-Alpha. Ndiyanibulisa abangcwele futhi ndiyanithanda. Amen. Lay our crown and worship you. Oh, be lifted above all. Lay our crown and worship you. Oh, be lifted above all. Lay our crowns and worship you. AmaJuda yawiliza Abethele wili wili isiwili wili. AmaJuda yawiliza. Athatha Jesu Kristu wili wili isiwili wili wili AmaJuda yawiliza. Jesu. Awu Nkosi yam, zange bandenzela abazali bam, kodwa ndenzelwa nguThixo. Ndazalwa lizwi lenkosi, ndisekhona lilo elindibambileyo. Even andibanjwanga nangumyeni, kodwa ndibanje lizwi lenkosi, lilo elindiledayo, lilo elindimisayo endleleni, ndime ndingajiki. Awu Nkosi yam, uYesu inkosi funeka sithathe sifake kuvile. Sivile ngolwesihlanu.